Cia, Jack, cia. Cia, Jack. Ayo terus, cia. Terus, cia, Jack. Awas, awas, awas. Genangan air itu. Lagi lobang. Ya, stop, stop, pelan-pelan. Stop. Selamat pagi, shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Aduh, Utu terpaksa dudu sandiri jo. Ujang masih turung, biar cuma rinte-rinte, mar tetap kalo ngoni kaluar rumah nyanda bawa payung, nyanda pake jas ujang, tetap basah, basah, basah. No, kalo so basah bagitu, berarti nyanda lama kalo nyanda pake handuk, maso dingin dong bilang. Totofore. Musti katu tu jaga itu kesehatan, to. Kesehatan itu dong bilang paling utama. Kalo ujang-ujang bagini le, kong so mulai totofore, so musti dola dengan dong bilang, dola deng obat. Mar walaupun cuaca bagini, cuaca dorang bilang ujang-ujang rinte-rinte, atau ada yang so brenti, so mendung, tetap bangun pagi-pagi, semangat. Torang musti bersyukur kalo pagi-pagi torang so diberikan napas yang panjang, boleh bangun dengan tubuh yang sehat, boleh bakarja, iyo to, torang menikmati jo tu hidop. Kalo hidop sudah diberikan Tuhan, umur yang panjang, tetap no, nikmati tu hidop, tinggal torang mo kerja. Apa yang mo torang pe kerja, itu tinggal torang yang tau. Yang tau ini tin da pi mana sto, mar tetap untuk dudu-dudu jo palang-palang, kong palang-palang akang. Eh, so, apa ini? Hei, selamat pagi. Shalom, selamat pagi. Shalom, damai di hati. Apa kabar? Ada bae-bae. Karena belum ada, ta so dudu. Dudu jo. Memangnya gue pikirin. Ta bilang, sapa tau pagi-pagi so dapa kopi panas. Iya, tu ujang-ujang bagini, Tin. Belum ada. Tadi Yelin da tuku-tuku kopi, mar. Ya, dia cuma bilang napas. Ada Raka, ada Rasid. Iyo. Ada sapa le sto? Oh, ada Erik. Karena musti minta pa dorang. Iyo. Dorang so dudu manis. Masa ada tamu kong nda ada kopi? Karena dong nda tanya kalau kita terlambat kiapa. Itu le, no. Nda tanya, kan? Kita kira ngana cuma di belakang. Kita terlambit. Kalau ta pe cucu baganti talalu lama, iya. Pokoknya kalau keluar rumah so amper 6.30 terlambat itu. Iya, so pasti itu. Karena musti antar pa dia dulu, to. Lantaran kan cuaca le sadiki. Iyo, dingin le, rasa-rasa nyanda mo bangung, to. Rasa-rasa kita mo bataria kalau dorang bilang. Rasa-rasa ta mo bataria, mar nimbole mengeluh. Kita bilang di jalang, nyanda usah mengeluh, santai saja. Santai saja. Cuma begitu. Namanya cuaca. Kadang itu stres itu muncul di saat macet begitu, orang marah-marah, bafeto, to, darah nae. Itu. So nimbole tasala. So nimbole tasala, marah-marah terus. Sedang nyamuk batera jadi permasalahan. Biasa bagitu, to. Duh, ni nyamuk ini. Iyo, lalar lewat, ngana marah. Iyo. To? Nyamuk masuk. So itu kok jatuh de pe kaca kok ja buka bagitu, padahal. Ya, kita pe inda babunyi. Hah? Nda babunyi kan ada? Oh, ada. Oh, iya. Nah, jadi, apa, torang bersyukur jo, walaupun cuaca dari malam dia hujan rintik-rintik, itu. So musti waspada, kata. Hati-hati dang. Hati-hati, Rasid, nyanda babunyi ta pe ini. Hati-hati, pokoknya torang tetap pagi-pagi so bangung bersyukur. Bersyukur. Apapun cuaca, apapun keadaan, apapun torang pe nasib ini. Nasib bagaimana? Torang bersyukur. Yang penting nasi tidak jadi bubur. Ah, so itu jangan terlalu banyak air mo masa. Yang penting nasibku dan nasibmu sama-sama. So itu ada untuk sedang bubur, kan nintau mo beking. Masa le? Iyo, me itu bilang bukan main ngana. Sedang air panas kok kadang-kadang ngana beking angus. Bayangkan jo, Tin. Ada so air panas angus. Air panas angus. Nda ada, Utu. Air panas kering, ada teru. Berarti nintau apa-apa itu. Kurang kasiang terserah pa meitua. Meitua kata torang so itu, torang ja bilang to, bah, to seorang istri adalah Wonder Woman. Samua dia tahu. Samua dia tahu. Mo masak kasiang, kadang-kadang dia mo lia, Utu mo suka mo bantu, mar, aduh, kage le cuma dapa feto akang. Biasa kan ja bantu bagitu kan. Kadang-kadang ada timbul permasalahan, bawang salah potong, iris. Kage dia bilang bagini, "Ka sana jo ngana, ka sana jo. Iyo. Lebe bae ta kerja sandiri daripada ngana biking lama le pa kita." Mar begitulah. Mar biar jo, lika-liku to. Tapi jang baku mara terus-terus. Cuma baku mara di dapur jo, habis itu sudah. Kadang-kadang katu ada torang ja lia-lia, aduh kasiang torang pe istri ini to, samua dia kerja. Aduh, kita juga kong dapa suami sama deng ngana, ja perhatikan bagitu, jaga, Harus itu, jaga, Tin. Iya. Ja perhatikan. Ada tu suami, istri so bikin segala macam, tetap dia nda bersyukur. Tetap suruh. Dia bafeto. Tetap dia suruh. Beking akang kamari kopi. Aduh, ngana nya lia do kita sementara da mo biking dabu-dabu ini. No tamba jo no tu kopi, tamba deng dabu-dabu supaya dia ras. Kadang begitu, suami itu harus memuji istri. Begitu juga istri harus memuji suami. Betul. Karena kalau torang baku puji, jadi makan puji. Kalau pagi-pagi, Tin, kong so baku puji, memang itu katu perlu di dalam satu keluarga. Betul. Iyo, toh? Musti aman. Perlu sekali. Karena kita ja belajar, bukan belajar, kita ja lia ta pe kaka. Iya, iya. Aduh, dia. Depe maitua kan nintau mo masa. Kong depe maitua ada makanan so berapa hari so di kulkas, se panas kong dia, "Enak, Pa." Di Jakarta. Iya, iya. Ta lia-lia, "Enak, Pa." Kong dia bilang begini, "Enak sekali." Enak sekali. Katu, jadi aman-aman jo. Ada tu lain nimau makanan se panas. Mo suka makanan baru terus. Iya. Paling tu om-om da badengar, oh, Baober hari ini paling, oh, untuk bapromosi namanya. Promosi apa? Yang penting torang bahagia-bahagia jo. Betul. Sudah jo mo cari-cari kesalahan satu deng laeng. Biasanya kok begitu. Masalah cuma kecil dibesar-besarkan. Besar-besarkan. Itu yang ja biking bakalae itu suami istri itu. So itu no dorang ja bilang. Pokoknya ada yang mengalah. Apalagi kalau karas deng karas. Bayangkan batu deng batu baku toki jadi apa itu? Jadi abu. Manyala. Mar kalau batu deng aer serta batu itu panas karena sirang. Sirang, abis. Jadi dalam keluarga itu kalau panas deng panas susah. Susah. Jadi bafeto deng bafeto no abis. Justru itu masalah kalau cuma 1 senti jang biking 2 meter. Iyo, jang ja biking basar-basar, nda usah lah. Oh, ngana kira kok ini blanja ini, biar jo, tenang jo. Dong paling dong bilang, mo masa jo apa boleh mo masa. Ngoni ini kurang rupa konsultasi keluarga. Mar musti ja kase tau. Kadang torang lupa, musti ja kase inga. Iyo. Supaya dorang mangarti, oh iyo, butul, butul, kote. Supaya ada yang mungkin laki bini pe bangun pagi-pagi so baku So baku mara, nda jadi. Nda jadi, iyo to. Eh, jangan dengar ke sana Utu deng Tin da babilang. Betul tu dong bilang. So boleh kile ke sana pa maitua. Karena tu di dalam rumah itu, jangankan suami istri, deng anak, deng cucu juga. Kalau kadang ada masalah kong torang, aduh, kadang kita jarang skali mo jadi masalah dang. Mar ada kala kalau kita lelah kong kita pe pulang kong ada sesuatu, kong kita marah. Aduh, nyanda enak skali tu perasaan, nyanda enak skali tu suasana dalam rumah. Langsung kita cairkan. Nah, oh, nyanda, bagini langsung bagitu, no. Karena nyanda enak dalam rumah kalau ada sesuatu dang. Biasanya bagitu tuh. Kadang-kadang juga kan kalau torang so ada perdebatan kecil dalam satu rumah, biasa ada salah satu mengalah. Kalau Utu, Utu langsung kaluar. Nah. Iya toh, paling kaluar pi cari kamari biar cuma banapas. Daripada dia bafeto terus. Daripada dia bafeto terus, kong torang le tanggapi. Iya, jadi lagi. Iyo. Jadi perkara. So kurang rupa tu planet UFO. Piring so terbang, blanga terbang. Akhirnya serta pica manyasal. Beli lagi. Kaluar doi. Kaluar doi lagi. Serta bakalae, ngana nyanda pulang-pulang ngana, eh. Iya. So 2 hari ngana pulang-pulang, awas ngana pulang. Ngana tau. Kong dia bilang begini, eh, pokoknya brani ngana pulang, nanti ngana lia. Sudah, nda usah pulang. Iya. Kong dia bilang, ada gelas di situ? Ada. Co ngana ambe tu gelas. Iya. Iyo, dia ambe. Kong? Co ngana banting, dia banting. Ha, ngana datang kamari, kita mo se ancor bagitu pa ngana. Iya, sama. Kong dia bilang, sudah so ancor, dia bilang, nyanda, itu kwa gelas plastik. Itu no. Dia gelas, mar torang pe topik ini tentang waspada perubahan cuaca. Oh, iya. Bencana mengintai. Mengintai karena ujang-ujang. Ujang. Jadi, lanjut, torang mo salam, ngana so salam? Eh, belum, Tin. Sorry, ki bacerita panjang lebar. Shalom sudah. Sudah. Oh, torang salam, torang salam yang badengar di radio kacili, radio basar. Iya. Di FM 94,5, 88,2. RRI Digital, streaming RRI Manado, di TikTok Tante Tin Baober, di FB deng di YouTube RRI Manado. Selamat pagi, apa kabar ngoni? Ada sehat-sehat to? Iya. Ya, walaupun cuaca sadiki mendung, ujang rinte-rinte. Ini kurang 2 hari Tin Baober. Abis itu Tin so mo on the way. Ah, Tin ada mo apa? Menikmati hidup. Menikmati pensiun. Jadi jangan ngoni iko, to? Tin ada mo menikmati. Jadi kurang ni hari deng beso. Yes. Abis itu Tin so mo go, iya, go to. Pokoknya banyak, banyak pengganti. Go to school. Termasuk ini satu ini le, bagus dia. Lydia. Iya. Jadi itu, jadi torang mo salam yang ada di rumah, Utu. Yang rumah tangga maupun yang ada tangga. Yang ada di rumah kopi. Rumah makan. Makan. Di rumah sakit. Rumah tahanan juga. Selamat pagi. Selamat pagi. Tapi susah sekali ya cari di YouTube ini, kan? Semoga semua ada sehat-sehat. Iyo, sehat terus. Iya. Bahagia-bahagia. Kalaupun nyanda bahagia, beking bahagia. Beking bahagia. Jangan lupa kasiang, torang pe lansia. Ah, lansia. Torang pe oma opa lagi. Torang pe om-om deng tanta-tanta juga. Torang pe nyong-nyong deng nona-nona. Ade-ade samua, iyo, selamat pagi. Pagi-pagi semua. Iya, torang pe pemerintah juga, Tin. Iya, pemerintah pusat. Pusat. Pak Presiden, Wakil Presiden, diberkati terus, diberikan sehat kuat. Amin. Diberikan kebijaksanaan. Amin. Hikmat untuk menjalankan tugas. Iya. Untuk mengambil keputusan sesuai dengan apa yang Tuhan bise. Ada kase. Sesuai rencana Tuhan. Rencana, program, iya to. Iya. Dia pembantu-pembantu juga, para menteri. Selamat pagi samua. Pagi-pagi samua. Semoga ada bae-bae jo samua. Nyanda menutup kemungkinan katu dorang da badengar. Iyo. Lantaran RRI kan sekarang kurang di ujung jari. Iya, betul. Tatindis jo langsung dengar, ih, Pro 1 ini, Baober ini. Sapa lagi, Utu? Torang pe apa? Pemerintah yang Pemerintah yang ada di daerah. Di daerah. Pak Gubernur, Wakil Gubernur. Iya, selamat pagi. Selamat pagi, sehat terus, diberkati terus. Iya, torang pe pembantu-pembantu juga, gubernur, wakil gubernur, torang pe wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, sampe di kecamatan juga bapak deng ibu camat, selamat pagi. Selamat pagi. Di kelurahan, di desa, di kampung-kampung, di lingkungan-lingkungan. Iya. Pala-pala, apa kabar? Jangan lupa lagi, Utu. Torang pe TNI Polri, TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Kepolisian, siap. Siap terus menjalankan tugas, menjalankan perintah. Samua apa dorang selalu siap. Nyanda pernah nyanda siap. Kono bilang bagini, kiapa ngoni cuma bilang TNI Polri yang menjalankan perintah? Iya. Kira torang nyanda. Iyo, ngoni yang lain ada bagus-bagus. Yang lain menjalankan perintah, iya, mar nda sesuai, kong mara-mara, kong nyanda selesai, to? Paling banya deng maraju lah. Pak, sadiki kong banya-banya mulu lagi. Iyo. Napa ini baujang? Iyo, napa ini seperti ini? Napa ini bagitu? Selalu bagitu. Mo kanal ujang kita baru abis bacoho. Bacoho itu mandi rambu. Cuci rambu pake kalapa. Pake kalapa. Dulu-dulu. Tapi mama kalau dia cuci rambu pake kalapa, langsung pastiu sekali. Bahasa dulu-dulu. Dia so cukur to tu kalapa. Iya. Kong dia so taru di loyang, kong dia so taru aer. Iya, iya. Kong dia so pangge pa kita. Dia so pangge, kong kita, aduh, tapastiu le, tadi mau. Baminyak to. Tadi mau baminyak, kong dia tatinggal depe ampas-ampas kalapa dang. Ampas kalapa lebe tua, lebe banya minyak. Kong, aduh, dia dusu pa kita, kong dia hela ta pe rambu kong panjang. Iya. Dia tarik, Utu, sini, sini, sini. Sini ngana, sini. Bagitu. Mar dorang di ini pendengar-pendengar ja akui pa torang dua, dorang bilang, kadang-kadang tu bahasa tu torang so nintau, ngoni ja bilang. Iya to. Bacoho depe nama. Bacoho. Torang lanjut, salam pa tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Pa, torang mo salam juga torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, buruh, apa? Nelayan, petani, sopir, pedagang. Ya. Apalagi, Utu? Jangan juga torang pe dokter-dokter, nurse, perawat, bidan. Kusir-kusir bendi. Kusir bendi. Kusir bentor. Nya lupa juga katu torang pe dosen-dosen. Iya, samua-samua. Dorang kalau di perjalanan katu ja babadengar. Iya, tidak terkecuali. Guru-guru. maupun guru-guru ada yang ada di sekolah swasta maupun pemerintah. Selamat pagi. Pokoknya semua-semua dalam perjalanan lagi. Iya, yang badengar di oto. Jangan lupa di bandara, Utu. Oi, di bandara yang siap-siap. Jangan dapa WA torang dua lagi. Di pelabuhan-pelabuhan lagi. Pelabuhan. Pelabuhan Bitung. Di pelabuhan Manado. Kalamaring dong bilang, torang Basarnas apa di pelabuhan Manado dang. Di apa itu? KP3, apa semua dorang. Pokoknya di pelabuhan Manado. Selamat pagi dong, so WA torang dang. Lebe panjang dari Utu pe syafaat. Yang ada babadengar juga di pasar, di kobong-kobong juga. Di terminal-terminal. Di bengkel-bengkel. Di SPBU, SPBU, selamat pagi semua. Di kapal-kapal, Utu. Iya, di rakit, di rompon, di parao. Nah, pokoknya samua-samua. Sudah. Sudah, so cukup. Tong pe syafaat talalu panjang. Talalu panjang. Pokoknya torang pe, apa? Torang pe topik hari ini tentang waspada perubahan cuaca, bencana mengintai. Lantaran kasiang sekarang kan musim-musim, so musim ujang. Banyak juga, bukan cuma dorang bilang, "Oh, bahaya ini longsor atau banjir." Deng pohong rubuh sekarang. Pohong rubuh. Banyak-banyak sekali. Orang rubuh, apa le pohong. So musti katu itu. Sekarang juga kan, dorang bilang lantaran ini perubahan selalu BMKG himbau. Iya. Selalu musti ada waspada, banyak sekali perubahan-perubahan cuaca. Tunggu, kita mau bahas dulu yang satu ini. Apa itu, Tin? Apa? Ini Bank Indonesia, dorang terus melakukan apa? Sosialisasi, edukasi kepada masyarakat. Tentang apa tuh? Supaya apa? Masyarakat ini semakin cinta, bangga, dan paham dengan mata uang rupiah. Toh? Jadi, Kepala Kantor Perwakilan Bank Indonesia Sulut, Pak Joko Supratikto, kemarin dorang Bank Indonesia ada mengedukasi cinta, bangga, dan paham rupiah, rupiah, bangga di masyarakat di wilayah perbatasan Republik Indonesia. Perbatasan Republik Indonesia dan Filipina di Sulawesi Utara. Berarti di bagian talaut sana, kang. Jadi dong pe program ini melalui program Ekspedisi Rupiah Berdaulat. Oh, aduh, mantap tahun 2025. Selalu itu harus katu, torang selalu musti sosialisasi-sosialisasi pa masyarakat. Ini apa, cinta, bangga, cinta, bangga, paham deng ini rupiah. Bagaimana kok tentang rupiah ini? Jangan torang semua cinta apa, doi luar negeri, umpamanya dolar atau pound sterling atau apa, yen atau torang kasiang semua lupa torang pe rupiah sandiri. Jadi Bank Indonesia selalu melakukan edukasi sampai di wilayah 3T. Wilayah tertinggal, terluar, dan terdepan. Itu no kita bilang sama deng kemarin. Tu MBG sebenarnya diutamakan dulu di daerah tertinggal, 3T itu. 3T. Tertinggal, terluar, dan terdepan. Iyo, jangan torang semua kase-kase. Banyak itu yang kase masukan. Riki torang nyanda baca samua. Apa dang? Banyak sekali yang kase masukan. Oh, betul sekali Tin deng Utu da bilang. Di 3T dulu kwa. Betul. Sama ni da si Uduk da bilang to. Nah, deng nanti apa? Harus berhati-hati dengan sekarang beredar, banyak beredar uang-uang palsu. Uang palsu. Betul. Jadi harus berhati-hati. Jadi Bank Indonesia so pigi di 3T lebe dulu. Supaya memang musti bagitu. Perkenalkan betul-betul ini. Apalagi daerah-daerah perbatasan. Berarti kan kalau Filipina, dorang ada uang juga, uang di luar rupiah to, bagitu. Betul. Ada dorang pe doi sandiri dang. Betul. Jadi memang katu musti, torang musti bangga. Namanya doi to, sapa nyanda doi? Iyo, kan ngana pe doi, to? Dong bilang, sedangkan orang mati kalau ngana kipas deng doi yang bamera, dia buka mata. Dia buka depe mata sablah. Itu cuma cerita. Iya, cuma cerita. Jadi sekarang torang mau bahas ini, waspada perubahan. Waspada perubahan cuaca, bencana mengintai. Iya. Apa yang dibilang tadi? Tentang BMKG? Apa? BMKG kan da bilang selalu torang musti waspada. Iya. Kadang ini kan cuaca ekstrim. Dong bilang tadi, Utu bilang kadang-kadang kita panas kurang kage, ih, so ujang, ujang lebat. Kadang-kadang ujang, eh, kage matahari so muncul. So muncul. Nah, itu musim pancaroba. Pancaroba. Berubah-ubah. Tapi musti hati-hati lantaran juga gara-gara musim begitu, torang juga pe kondisi badan musti prima. Sekarang musim flu. Flu, pilek, dan sakit kepala. Jadi, itu harus hati-hati. Jangan mandi-mandi malam, tidur yang cukup, toh? Jangan torang apa, terlambat-terlambat makang, harus minum vitamin. Nah, kadang-kadang jo pe bilang begitu, kita so terlambat, kita so lupa minum kita pe vitamin. So itu le. Kadang-kadang le ko ini sakit kepala bukan cuma gara-gara cuaca. Apa dang? Gara-gara popoji. Iyo, Utu, lengkali bagitu to. Lengkali pa Mar kita nyanda pernah sakit kepala gara-gara doi no. Pagi-pagi meitua so kase bangun, "Pa, tolong ko ngana pi bli akang garang." Oh iyo. Pa, ambe dulu kalam pa ngana. Eh, Utu pe buka kamari popoji, cabu-cabu dompet, langsung sakit kepala. Lantaran biasanya kan ada tu iklan babunyi kamari ting, ini babunyi ting, lantaran ih, kosong ini. So nyanda ada. Biasa ko tanggal-tanggal tuur bagini, Tin, ya. Ya, sudah. Mar kita nda pernah sakit kepala gara-gara itu. Dorang bilang sama deng lagu, "Jangan salahkan siapa." Menikmati jo. Menikmati. Jadi untuk waspada perubahan cuaca, torang harus selalu memantau informasi cuaca melalui kanal resmi BMKG to, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika. Kemudian torang harus mempersiapkan diri untuk apa? Berbagai ini kondisi cuaca, seperti sakit saat cuaca panas atau hujan lebat, serta bencana to, misalnya banjir, tanah longsor, sesuai dengan himbauan dari BMKG. Jadi, bagaimana torang yang tinggal di daerah ketinggian? Ya, hati-hati dengan rawan longsor, to? Daerah tinggal di daerah pinggiran aliran sungai. Sungai, hati-hati dengan banjir. Jangan buang sampah sembarangan. Betul sekali. Orang yang tinggal di pinggir aliran sungai jangan gampang-gampang lempar dari jandela tu sampah-sampah. Nah, iyo, dorang bilang kata tampa sampah paling panjang kata di dunia adalah aliran sungai. Paling kata besar di dunia. Deng pante, laut, pante, laut. Paling besar. Kalau paling panjang kata itu kata kuala. Betul. Bukan berarti itu katu tampa sampah. Bukan tampa sampah itu. Serta ngoni buang kamari tas plastik, umpamanya satu tas plastik, kong dia tagate di batu. Kong satu le buang satu tas plastik, tagate lagi. Ya, serta aer nae ngoni salahkan le kembali pemerintah. Pemerintah pe lama le mo bawa bantuan, padahal salah sandiri. To? Drainase nya beking-beking. Cuma da beking asal-asal. Serta ujang rinte-rinte anyor. Jadi itu persiapan, torang harus ada persiapan untuk menghadapi perubahan cuaca. Jadi jaga kesehatan, istirahat cukup, makan bergizi, dan berolahraga teratur. Kemudian cukupi itu kebutuhan vitamin. Kita untuk karena kita itu jarang, bukan jarang sekali meminum susu to. Mar karena kita pe maso 60, so ada vitamin-vitamin kita, so ada susu ja minum. Biar cuma mo tidor malam. Karena kita atur, oh, 60 ini, so lansia polo. Iya. Dorang bilang, ini kan tu masa-masa perubahan. Iyo, musti begitu. Kadang-kadang dorang bilang, kadang-kadang torang banyak bapikir, tapi kiapa musti bapikir, kan? Nda usah bapikir. Nda ada kong bapikir. Itu jaga kebersihan diri dan lingkungan. Kemudian harus minum air putih yang cukup. Ah, betul. Terutama saat cuaca panas, minum banya-banya. Banya-banya. Mar kadang-kadang juga kata ada untuk da lia dang tu dokter ada sarankan kalau torang so mo tidor jangan talalu banya kata. Oh, nyanda. Iya. So mo tidor itu nimbole talalu banya. Talalu banya. Karena itu mengganggu ngana pe tidur malam. Tidur malam deng ginjal semua akan bekerja keras. Nimbole. Itu kurangi. Iyo, menurut dokter ya ini untuk le cuma baca. Mar memang kita ja baca begitu. Kita kalau malam nda so jarang minum. Itu sore itu yang kita minum. Banyak membaca, banyak mendengar, banyak melihat, itu torang pe pengetahuan bertambah. Harus, harus. Jadi torang harus apa? Lindungi torang pe diri dari cuaca ekstrim. Iya. Ini kan so termasuk cuaca ekstrim. Cuaca ekstrim. Misalnya kalau panas, torang harus pake itu apa, krim-krim yang supaya nyanda kena di panas. Iya. Kalau tu muka, kiapa kita pe muka kita so pake-pake segala macam, nyanda mo gaga. Kiapa Tin ngana gaga skali? Gimana kok mo gaga bagimana kok memang diciptakan so bagitu muka pas-pasan? Bukang. Oh. Biar muka pas-pasan, mar kalau dia bersih. Jadi sunblock itu sangat penting untuk kulit dan untuk muka, Utu. Jadi katu biar kurang di rumah. Iya, harus pake. Kadang-kadang kok ada bilang, "Ngana do tiap hari kurang bobou bawang putih." Kok salah-salah di dapur katu terus. Iyo toh. Kita kalau libur, kalau libur dang, toh, kita bangun pagi itu sudah so ada perawatan, dang. Sikat gigi, toh, cuci muka. Perawatan toh, pake krim siang, pake sunblock, musti bagitu. Sama deng kalamaring, ujang karas toh di Tondano, di Bulawan sana, pa Utu pe kampung Bulawan Tondano, di prampatan kodong Hesti. Ada banjir? Nyanda, ku lewat kamari ni om. Kong? Pelang-pelang pake payung, Tin. Kong dia bilang, "Eh, ngana baru pake skincare ngana ini." Om satu garam aja. Dong bilang, "Bukan main ini. Ini om-om bisa dipertanyakan ini." Kiapa dia deng motor kong pake payung? Pake payung reke no. Bapak-bapak le. Berarti dia nda ada jaket ujang. Sampe dia pake payung. Biar do, pake payung do kalau motor, kalau ngana se gas ka sana memang jadi rupa talipa tu payung. Sama deng tentara payung, ngana payung bawa. Karena pe bilang payung, jadi di cuaca seperti ini, cuaca berubah-ubah, siapkan payung atau jas hujan saat kalau musim hujan. Betul. Panas juga harus ada payung, jangan bajalang di terik matahari, apalagi so jam 10 ke atas. Iya. Aduh. Waktu ngana pe bilang panas juga perlu payung, itu waktu da pi Palu dulu. Dorang dapa tahu, orang-orang Palu kadang biar panas ini dorang kadang pake payung. Dorang so tahu. Orang Manado. Dorang so tahu. Bapak, dorang ja pangge bapak tu waktu itu masih bapak dapa tahu ini, orang apa ini da pake payung ini? Coba ta bapak tanya, paling orang Manado ini. Iya. Tanya ka sana betul. Orang apa? Orang Kombos. Orang Manado. Di Jakarta lagi to. Kan Jakarta sebenarnya depe panas itu nyanda panas-panas amat sama deng. Kong ada beberapa yang ja pake payung, kong dong ja tara dengar, dong bilang bagini, "Orang Manado." Jadi dapa tahu itu di daerah-daerah. Kalau panas, orang mana ini kebanyakan? Yang pake payung. Yang pake payung. Lantaran katu dorang jadi, dorang pe perawatan sto kan. Mar ya so bagitu katu kan. Mungkin dorang dapa tahu lantaran ya torang juga menjaga katu torang pe perawatan diri, torang pe kesehatan juga. Orang Manado mo lawan. Iyo. Lebih baik kalah nasi, jang kalah aksi. Oke, torang mo dengar informasi dulu. Kemudian torang mo baca SMS WA di 0821 9583 5080. Boleh juga di TikTok Tin Baober, di FB dan di YouTube di RRI Digital. Ya. Jadi topik hari ini apa, Utu, deng depe narasumber? Tentang waspada perubahan cuaca, bencana mengintai. Ada depe narasumber, ada Bapak Denny Repi, SIK. Dia sebagai penata penanggulangan bencana ahli muda BPBD Sulut. Ya, ada juga Astrid Y Lasut. Dia sebagai koordinator observasi dan informasi Stamen Samrat Unsrat. Eh, Samrat Manado. Samrat Manado. Jang lupa depe host. Laki-laki Bataru ini, Calvin Wuisang. Oke. Jang lupa sabantar ne. Iya. Ini topik utama. Boleh juga kalau ngoni mau Kalau ada hal-hal lain yang mau disampaikan, silakan. Oke. Terima kasih. Iya. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Nantikan RRI Fest 2025 tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Ini baru enak. Bentar Mi, bentar Mi, bentar Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk gol! Luar biasa selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macem-macem. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, tapi Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Nantikan RRI Fest 2025, tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Sebelum baca itu, kita baca ini so sampe kasihan tu ade. Iya. Dari Egen. Ada Bril deng Bella kata, badengar radio deng live TikTok di oto. Oh, ada ke sekolah. Ada sementara di jalang, iya, dang. Ada Bril deng Egen. Hati-hati di jalang, ne. Bril deng Bella. Oh, deng Bella. Egen depe papa. Oh, depe papa yang bawa-bawa oto. Oke, baca dulu torang pe yang mendukung, yang mensponsori event acara RRI Fest. RRI Fest 2025. 2025. Ya, ini ada torang pe mitra-mitra RRI yang mendukung. Ini dari pemerintah Kota Manado. Oh, terima kasih pemerintah Kota Manado yang sudah kasih izin untuk torang menggunakan fasilitas Kota Manado punya. Iya, ada lokasi. Lokasi di apa, Manado Bay. Ya, ini juga Tutin da bilang tadi, Kantor Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Sulut. Cinta, bangga, paham rupiah. Nah. Air mineral HZO. Rasa segar hilang, hilangkan dahaga. Kalau haus minum HZO. Minum HZO. Biking salah di muka pa tong dua nyanda ada. Biasanya ada. Biasanya ada. Ada dari PT Pegadaian, Kanwil 5 Manado. Yo. Mengatasi masalah tanpa masalah. Ada Jumbo Pasar Swalayan Manado. Mari jo torang babelanja di Jumbo. Alat, perlengkapan semua, apapun ada, lengkap. Ada semua, barito ada semua. Ada PLN Nusa Daya, energi untuk Indonesia. Ada PT Paragon Teknologi dan Innovation. Berbicara tentang kosmetik, kecantikan. Kecantikan. Ada Wardah. Ya, kosmetik Wardah. Ada PT Rembaka, kosmetik La Tulip. La Tulip. Jangan lupa kalau Anda lapar, pagi, siang maupun malam, rahang tuna Om Iker. Rahang tuna Om Iker tersedia. Setelah makan rahang tuna, jangan lupa minum kopi. Minum kopi Kirana Om Iker. Baru? Ada Modena Elektronika. Ya, belanjalah di Modena. Iyo, ada Pramita Laboratorium. Kalau mo ba check up, periksa, ya, pigi jo di Pramita. Silakan. Depe alat-alat lengkap. Alat-alat lengkap. Oke. Oh, ini kata Tanta Tin, kita pe mama selalu badengar. Oh, iyo. Oh. Salam dang pa mama. Salam pa mama. Mama pe nama dang sapa? Oh, tu, so ada tu, tu. Sapa tahu tu kenal ini juga. Oke, ini ada dari Om Panto. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin, deng Om Utu. Dari Om Panto, pendengar setia Ba Ober di Bitung. Terlepas dari kata berapa cepat cuaca itu dapat berubah, lantaran sekarang kan cuaca kata cepat sekali ja berubah. Nyanda ada salah for torang itu mencari itu informasi tentang kondisi cuaca terkini. Langsung jo ke BMKG. Iya, betul. Terima kasih, cuma saran dan usul ne. Ini di TikTok dari Aso Ering. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu, musim hujan melanda, harap diperhatikan anak-anak yang bermain di selokan. Iyo. Jang kejadian rupa lalu itu ada anyor dang. Betul, torang musti hati-hati. Makasih, Pak Taufik. Apalagi mawar berduri tertusuk sampai di hati. Wah. Iya, ini ada dari Oma Marta. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Mo bilang kwa, ini for terbaik itu, ini bukan cuma mengatasi, ini bukan cuma apa ini, bencana mengintai. Iya. Mar torang juga musti lia torang pe kondisi tubuh. Untuk, kan seringkali itu menunjukkan kata gejala-gejala penyakit lantaran cuaca buruk. No, torang musti konsumsi obat-obat, walaupun cuma obat yang murah-murah. Terima kasih dari Oma Lona. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Berikutnya boleh kwa mengenai knalpot racing. Ya. Soalnya di Minut, apalagi di jalan kantor bupati, kurang sama sirkuit kata. Karena itu anak sekolah SMK pe motor so beking saki talinga. Tu laeng so nda ada knalpot sto. Kong minta jo pa petugas kepolisian, boleh razia akang di jalang. Kalu cuma razia di satu tampa nyanda mo dapa. Karena dari jauh dorang so baputar. Alangkah baiknya razia bajalang di jalang itu lebe bagus. Terima kasih, Tante Tin, Om Utu. Terima kasih juga. Kalu torang cuma mo angka knalpot racing terlalu panjang kalu 1 jam. Sudah, torang so sampaikan di Ba Ober ya, sudah. Banyak kepolisian, Dinas Perhubungan dan Lantas ja badengar di acara. Ini, halo, selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi juga. Kiapa Tante Tin so mo pensiun deng Om Utu? Kiapa, ngana pe doi? Kalu Tante Tin pensiun, kita mo dengar pa Tante sapa dang pagi-pagi. Banyak tante-tante. Banyak tante-tante. Ini ada dari Tou Tomohon. Oh, orang Tomohon kata, "Tabea Om Utu deng Tante Tin. Ini musim ujang, musti jaga itu kondisi. Waspada juga, apalagi yang dalam perjalanan, itu jalang sadiki licing. Yang lagi di jalan, harap hati-hati. Yang lagi di hati, nda usah jalan-jalan." Bagitu jo ne, aduh. Iyo, ini apa? Selamat pagi, Ober. Maaf, mulai September kita ada bikin MOU ya, dengan RRI. Oke, itu saja dari driver online. MOU apa ini? Iya. Lanjut, Utu. Ini ada dari Daisy. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Torang kasiang orang Tondano yang tinggal di pinggir danau, kalu so mulai ujang-ujang bagini, ya, torang pe hati kembali so mulai waspada. Tapi begitulah. Semoga jo katu torang pemerintah juga tetap mengatasi ini masalah banjir. Terima kasih dari Tante Desi di Tondano. Ini, hai, halo, selamat pagi. Ini nama Utu deng Tin rupa cocok skali deng acara Ba Ober. Kita pe teman dari Batak batanya, "Apa so arti Ba Ober?" Ya. Kita bilang depe arti bacerita. Bacerita. Kong dia bilang, "Oh, balamu." Memang kwa. Semoga Tante Tin deng Utu tetap mengudara. Ya. Rame kwa no. Menyikapi cuaca saat ini tentu kita berdoa supaya terhindar dari musibah. Namun juga kita harus berhati-hati dan berjaga-jaga dengan kondisi cuaca saat ini. Semoga kita selamat dari musibah apapun. Makase dari Pendeta Meita Torsina Tumumpa. Oh, terima kasih. Makase, Ibu Pendeta. Ibu Pendeta Meita. Dari Marlon, selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Kita ada badengar Ba Ober dari jam 7. Kita dalam perjalanan menuju ke kantor, lewat di muka Stadion Klabat. Kong di sana kasiang itu di aer ada yang ada genangan-genangan. Jadi itu jalang juga torang musti lia depe kondisi. Iya. Selain juga kondisi cuaca, kondisi jalang juga torang musti lia. Iya, terima kasih, Ne. Hati-hati, iya. Karena lia-lia apalagi menggunakan kendaraan bermotor. Iya. Torang lia ada aer to. Iya. Tong lewat padahal itu dolong. Dolong, to? Lubang gitu. Torang kira cuma genangan biasa. Torang kaget tong pe lewat sambar di situ, iya, balumpa tu mujair-mujair. Mujair boleh jo, kong dia so ada so gili. Happy day, Baober, Tante Tin, Om Utu. Dari pendengar setia Sumompo. Mengenai cuaca sekarang, torang semua musti berjaga-jaga. Ya. Apalagi ini gempa tiba-tiba datang. Jaga bekeng dukdak kata. Iya. Tuhan berkati, jaga, lindungi Manado. Ayo, oke. Stefanus, selamat pagi, Baober. Pagi-pagi juga. Biasa kalau musim ujang deng baangin bagini, torang juga kalau dalam perjalanan musti hati-hati. Apalagi yang mo lewat di Sario, di muka gedung KONI, ada banyak skali pohong-pohong besar. Jadi hati-hati, kasiang jangan sampe torang ciri akang dengan cabang yang kering. Terima kasih. Yo, selamat pagi Om Utu, Tante Tin, dari Alex Pandi di Kolongan Tetempangan di Kalawat, Minahasa Utara. Ya. Tante Tin, tinggal 2 hari sudah pensiun, kang. Berarti acara Baober akan kurang seru, walaupun ada peran pengganti. Kalau mau bicara jujur, sebenarnya Tante Tin itu belum layak pensiun. Karena usia so lat, tapi muka masih fruk. Karena muka Tante Tin masih fruk, maka walaupun sudah pensiun dari status ASN, tapi jangan dulu pensiun dari Baober. Kalau Tante Tin pensiun dari Baober, kita mau usul agar Tante Tin deng Om Utu buka acara Baober di rumah jo. Biar torang fans Baober RRI Manado beralih ke Baober RRUT, Radio Rumah Utu deng Tin. Terima kasih Om Utu, Tante Tin, selamat bertugas, sukses selalu. Amin. Tunggu, ta baca di TikTok dulu, yang sebentar lewat. Yuk. Dari Adeline Bawotong. Yuk. Pagi Baober, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Aduh, kecewa no, Tante Tin so mo pensiun, so mo pensiun, weta. Kita rasa manangis. Oh, weta eh. Oh, weta eh. Oh, weta ndon. Dari Sari, selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu mengangkat tentang topik waspada perubahan cuaca, bencana mengintai. Memang ketu kalau bicara tentang kalau angin deng ujang itu banyak sekali pohon tumbang. Bukan cuma banjir atau longsor, tapi pohon tumbang juga torang, lantaran itu bisa membawa bencana. Seperti ada beberapa kali to, turung-turung Tinoor, banyak juga kendaraan yang terkena tertimpa pohon tumbang. So itu torang musti hati-hati. Iya. Terima kasih. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin, shalom. Memang harus selalu waspada sekarang tu cuaca ekstrim. Ya. Apalagi yang tinggal di bantaran sungai. Harus ekstra hati-hati ya. Dari Om Bus. Yuk, terima kasih. Ada dari Nona Yulita Rompas, Tondano. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Cuaca di Kiniar Tondano tetap mendung. Untuk menjaga alam yang tidak bersahabat, mari jo torang menjaga kesehatan. Kalau melakukan perjalanan dengan kendaraan, hati-hati di jalang ne. Oke dah. Oke. Ini selamat pagi, shalom Tante Tin, Om Utu. Yuk. Semangat pagi. Rabu ceria meski cuaca mendung. Cuma mau bilang banyak juga warga belum punya kesadaran mengenai sampah. Sampah masih juga dibuang di sungai, rupa tidak pikirkan generasi mendatang. Terima kasih dari Tante Unggu di Belang Mitra. Ya, dari Rahmat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Iya. Tante Tin deng Om Utu bicara tentang musim yang semakin ekstrim, torang musti jaga itu kesehatan dan jaga torang pe diri bae-bae. Musti konsumsi itu makanan yang bergizi dan kalau torang so saki, kase konsumsi itu obat yang sesuai dengan dosis. Terima kasih dari Pak Rahmat. Kita mau bilang pa ngana, ngana kan nyanda lia kita pake baju baru to. So itu le. Ini baju ini anak-anak Pro 2 ada kase waktu kita hari jadi. Oh, hari jadi. Jadi kita musti pake supaya dong lia, oh, ada pake. Iya, betul, no. Biru muda. Biru muda. Lantaran ngana awet muda. Napa ya? Napa Lydia so angkat tangan? Pagi Om Utu, Tante Tin. Pagi. Selamat Purna Bakti, Tante Tin. Walaupun sudah Purna Bakti, tetap terus di Baober, Tante Tin. Amin. Suka ja dengar Tante Tin pe Baober. Kasiang Om Utu kalau so nda ada teman. Saat-saat ini cuaca ekstrim, kadang hujan, kadang panas. Betul. Dan cuaca Langowan pagi ini lagi mendung. Tetap terus waspada, apalagi terjadi longsor di beberapa tempat. Ya. Dan gempa bumi yang terdampak sampai pa torang Minahasa. Dan walaupun juga musim penghujan, tetap waspada kebakaran. Lindungi diri kita, jaga kesehatan, minum air hangat, dan jangan lupa makan makanan bergizi, menjaga imun kita. Makasih Om Utu, Tante Tin, dari Ibu Grace di Langoan. Yo, dari Rudolfo. Selamat pagi, Baober. Kita pendengar tiap pagi dari Airmadidi ke Tondano. Ya. Ini sementara dalam perjalanan, ya terpaksa berhenti. Berhenti di pom bensin kata antara Tanggari dengan Sawangan. Cuma mau bilang, yang akan mengikuti Airmadidi ke Tondano musti hati-hati. Apalagi kan ujang baru berhenti. Tapi jangan lupa, jangan cuma malia-lia muka. Ini boleh satu-satu kali lia ke atas. Jangan sampe ada pohon yang sementara barubu, torang musti berhenti. Terima kasih ne, cuma informasi sekarang masih jalan kita masih aman dari Airmadidi ke Tondano. Dari Pak Rudolfo yang sementara dalam perjalanan. Hati-hati di jalan, Hati-hati, Pak Rudolfo, ya. Iya. Dari Lexi Datau Singkil. Yo. Selamat pagi Om Utu dan Tante Tin. Mengenai pancaroba cuaca, memang katu torang musti berhati-hati dalam perjalanan dan juga bagi masyarakat yang tinggal di bawah tebing atau di pegunungan harus hati-hati karena banyak itu pohong-pohong besar. Hindari semua itu, terus mo kase inga pa pemerintah, dinas terkait di Kecamatan Singkil, banyak itu pohong-pohong di, apa? Pinggir jalan. Pinggir jalan protokol. So miring skali. Iya. Tolong diperhatikan. Terima kasih. Terima kasih. Iya. Ada Lisha Tampi. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi, Salam sehat jo buat semua. Ini pergantian cuaca, torang musti berjaga dan berdoa. Ya, kalau Tante Tin deng Om Utu so nda Baober, so nyanda asik acara di RRI. Terima kasih. Ya, dari Vilpon Tohonis. Selamat pagi, Baober. Tante Tin yang manis dan Om Utu yang ganteng. Wow. Semangat terus, semakin jaya RRI Manado. Terima kasih informasinya. Di Tamara cuaca hujan. Hati-hati yang di pinggir sungai, sebelum terjadi lihat kondisinya. Ya. Cuaca, kondisinya cuaca. Terima kasih. Terima kasih. Hadir dari Tamara. Ada dari Meici. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Semua, semoga semua kita ada bae-bae. Acara Baober diberkati untuk menjadi berkat. Salam sehat, jaga itu kondisi badan, apalagi di cuaca yang sedikit ekstrim. Terima kasih dari Meici. Ya, ini selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Selamat memasuki masa purna bakti. Semoga sukses dalam maso pensiun. Semoga pengganti ke depan lebih baik lagi dan lebih cerewet, ne. Cuaca pancaroba torang sama-sama musti lebih berjaga-jaga. Karena yang utama adalah kesehatan deng juga jangan lupa konsumsi makanan-makanan bervitamin. Ya. Terima kasih Tante Tin, Om Utu, dari Adel di Tuminting. Terima kasih. Ada dari Lili. Adel da baketik lagi salah-salah pe banyak. Masih panjang. Ada dari Lili. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Hari yang menyenangkan kang hari ini, sebab cuaca katu dingin-dingin empuk. Tapi kita cuma mo usul, kalau nda talalu penting mo kaluar, sebaiknya di rumah jo. Semoga torang pe keadaan tetap aman dan sehat-sehat selalu. Terima kasih. Makasih. Ini selamat pagi. Baober, selamat pagi Tante Tin, Om Utu. Biar cuaca silih berganti atau ada perubahan cuaca, mari torang tetap bersyukur jo. Karena kasih Tuhan tetap abadi. Sama deng tu petikan lagu. Ya. Musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi. Amin. Tak akan berubah sampai selama-lamanya, ku tetap percaya. Iyo. Terima kasih dari Jermon di Bitung. Iya, ini ada dari Oma Lin. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Oma Lin deng keluarga sementara dalam perjalanan. Aduh, eh. Ada Opa Odolfi kata ada bawa oto. Torang dari Kembes akan menuju ke Manado. Wow, Tante Tin deng Om Utu, torang da lewat kamari, di sebelum Kembes, banyak skali sampah-sampah dorang da buang. Mohon kok bantuan supaya tu orang-orang jangan membuang sampah sembarangan. Karena itu kasiang menyebabkan penyakit buat torang samua. Terima kasih dari Oma Lin yang sementara dalam perjalanan. Iya, ada bilang Oma, kita tu hari da pigi di salah satu supermarket di Tomohon. Iya. Kita kaluar ada tu bapak dia so batunggu, kong kita apa ini? Nintau kote fans tu dia dapa lia. Kong bafoto kasiang, opa deng oma. Oma Lili deng opa Deni. Kiapa dang? Depe cucu yang foto. Oh, torang fans skali pa Tante Tin. Kiapa dapa tau dang kita? Iya, dapa tau. Iyo, no, dapa kanal. Dorang cuma rupa, dorang bilang, "Ah, kira-kira rupa ini, no." Ini sto, dorang pe perasaan kuat, to. Ini, selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Selamat pagi. Bro Billy Dendeng di Watudambo. Yo. Watudambo 2. Info cuaca mendung sama deng ta pe hati. Perubahan cuaca banyak berdampak bukan cuma di lingkungan, tapi juga di kesehatan. Oleh karena itu, tetap jaga kesehatan supaya nda gampang mo saki. Betul. Ada Kevin Tirta. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Untuk cuaca sekarang yang berubah-ubah, jadi torang musti waspada. Sediakan payung sebelum hujan. Bagaimana kwa Rara so mo pensiun. Jadi itu cuaca lebe capat berubah. God bless, Tante Tin deng Om Utu. Sapa itu? Ini dari Kevin Tirta, depe nama. Pagi Om Utu, Tante Tin, cuaca sekarang bikin gelisah. Ya. Apalagi torang ini yang tiap hari musti aktivitas di luar rumah. Sayang eh Tante Tin do so mo pensiun. Padahal kalau dari semangat dengan face, masih mantap skali Baober for torang. Baober kwa so talem kancang dengan Tante Tin deng Utu. Iya. Salam sehat selalu. Salam sehat juga. Ini ada Randi. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Kita Randi ini sebagai pencinta alam. Iya. Cuma kase tau buat teman-teman pencinta alam yang akan mo nae gunung, coba torang musti lia-lia tu cuaca. Iya, lia cuaca. Kalau memang cuaca tidak memungkinkan, jangan bapaksa. Jangan bapaksa. Iya. Jangan, nda usah kita mo mendaki. Juga penjaga-penjaga, kalau boleh juga coba torang awasi pa dorang. Kalau, jangan kase dulu kalau memang cuaca tidak menentu. Terima kasih dari Randi. Iya, pagi Tante Tin deng Utu, jangan pergi tinggalkan kami. Kami pasti kangen. Iya. Betul Om Utu bilang, di Palu sana panas skali. Depe matahari satu orang satu. Sehat selalu Om Utu, Tante Tin, dari Om Poco-Poco. Oh. Yo, ada Syahril Jidah. Ya. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Cuaca bagini memang so nda jelas. Pe lama ini da batunggu, pe lama ini da batunggu ini, kata. Itu mbak bajual jamu gendong mo lewat. Oh, dia sementara batunggu jamu sambil badengar. Ya, batunggu, jo no so nya lama sto. Selamat pagi, Baober. Masih pantau sama-sama perubahan cuaca lewat aplikasi BMKG yang boleh install di HP, kata. Tinggal mo kase siap data. Makasih dari Vian di Airmadidi. Terima kasih juga. Selamat pagi, Baober, dari Caca. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Cuaca begini deng hujan kadang-kadang lebat, torang musti waspada dengan keadaan. Kadang-kadang katu torang juga persalahkan orang yang bajaga dam yang ada di tonsea lama. Kalau banjir di Manado rupa dulu, dorang persalahkan tonsea lama, oh, dorang da buka. Padahal itu nyanda. Memang air hujan memang semakin deras. Terima kasih. Ya. Selamat pagi, Baober. Bicara topik bahwa bagi yang tinggal di daerah bahaya sebaiknya lebih hati-hati dan bicara Tante Tin mo pensiun, boleh nda perwakilan fans Pro 1, Pro 2, dan Pro 4 mo menghadap Ketua RRI Manado supaya Tante Tin dipertahankan supaya lanjut di Baober. Kalau Tante Tin so nyanda, pasti so nyanda seru. Dari Pak Sagai, dari Kota Bitung. Oh, iya. Tunggu tuh, ini yang di TikTok, dari Dilan. Selamat pagi, Tante Tin. Titip salam buat Dilan dan Marcel lagi bertugas di tol. Oh, di tol, di jalan tol. Di jalan tol. Kasihan dorang cuma dengar-dengar RRI itu kalau di jalan tol. Pagi-pagi, iya, hati-hati, ne. Iyo, semoga ada sehat-sehat. Ada dari Jeffrey, selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Bicara tentang perubahan cuaca, kalau memang sebagini, memang biasanya kalau mau memasuki Berber, itu katanya ibarat dorang bilang so memasuki masa musim ujang. Jadi ya apa boleh buat, kang? Memang katu itu musim memang sudah ditentukan oleh Yang Maha Kuasa. Terima kasih dari Pak Jeffrey. Iya, masih ada lanjut. Kalau nggak semua. Oke, dari Ama. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Bicara tentang perubahan cuaca, torang kasiang pembawa atau sopir-sopir mikro, biar jo cuaca panas atau ujang, tetap torang mencari. Iya. Terima kasih. Oke. Yo. Dan waktulah yang memisahkan kita. Sekian Baober untuk pagi ini. Terima kasih kebersamaan Anda. So badengar di radio kacil, radio basar, RRI Digital, streaming RRI Manado di TikTok, FB, dan YouTube. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada tinde Utu pe kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.